طلابنا الأعزاء، مختبرنا اليوم عن Solubilization of Aspirin. وياكم محدثتكم مدرسة صباح بالاشتراك مع زميلتي مدرس زينة داوود. Introduction. Acetyl salicylic acid is the scientific name of the aspirin, yet currently explored by various companies for commercial benefits as analgesic and antipyretic activity. Soluble formulations of aspirin are currently available on the market. Basically, it is slightly soluble in water. Hence, aspirin needs enhancements or to be solubilized. مثل ما أخذنا بالمختبر السابق، أخذنا أنه عندنا أكثر من دواء ممكن أنه تكون ال solubility مالته قليلة، وحسب التقسيم مال ال USP اكو drugs soluble بال water، اكو insoluble، اكو slightly soluble، اكو sparingly soluble. فاذا عندنا اليوم مختبرنا راح نحكي عن الاسبرين. بالنسبه للاسبرين هو slightly soluble in water، فحتى نخلي الاسبرين بال dosage form لازم نحتاج enhancements of its solubility، واكو عدة طرق حتى نزيد solubility of aspirin. Now, enhancement of aspirin solubilization. Number one, surface active agent. Number two, salt formation. Number three, complex formation through dipole-dipole interaction. All these three methods, it will result in enhancement of aspirin solubilization. For instance, Aspiroclear is soluble, effervescent tablet containing aspirin. The effervescent and favorable pH condition required for solubility of aspirin are facilitated by incorporating sodium bicarbonate and citric acid in the formulation. إذا عندنا dosage form اللي هي الأسبروكلير تحتوي على الأسبرين. By adjustment the pH, it will enhance the solubility of aspirin. How? By incorporating sodium bicarbonate and citric acid, because it will make the aspirin in the ionized form. راح تبقينا الأسبرين بالشكل المتأين بسبب تغيير ال pH condition of the solution، فبالنتيجة حتزيد ال solubility of aspirin. Therefore, Aspiroclear reported to provide faster relief of pain than plain aspirin tablets. لهذا السبب الأسبروكلير يعطيني faster relief of pain من أقارنه بال plain aspirin tablet، لأنه solubility of aspirin بهاي ال dosage form عالية، فلهذا السبب حتكون ال activity مالته أسرع. Another method is by forming dipole-dipole interaction. إذا إحدى الطرق هسه اللي أخذناها مثال بالأسبروكلير هي by adjustment the pH. أكو طريقة ثانية أيضا تزيد لنا solubility of aspirin is by dipole-dipole interaction. Kinds of forces. Generally, there are two kinds of forces or attraction which operate in a molecule. لازم بالبداية نعرف ال kinds of forces حتى نعرف شلون تزيد solubility of aspirin by dipole-dipole interaction. فبشكل عام احنا عندنا two kinds of forces: intramolecular forces and intermolecular forces. Intramolecular forces are the forces that hold atoms together within a molecule. إذن هي ال forces اللي تربط لي الذرات مع بعض في نفس الجزيئة. أما intermolecular forces are forces that exist between molecules. إذن ال intermolecular forces هي ال forces اللي تكون ما بين الجزيئات. Figure 1 راح يوضح لي ال intermolecular forces وال intermolecular forces حتى تكون واضحة أكثر بالنسبة لكم. Now, the red line represents intermolecular attraction. That means this intermolecular forces between the molecules، ما بين جزيئة ال HCl وجزيئة ال HCl الثانية، راح تربط لي ال partial negative part of one molecule with the partial positive charge of the another molecule or neighboring molecules. إذا هذا مثال على ال intermolecular attraction. While the black line between hydrogen atom and chlorine atom, this represent intramolecular attraction. يربط لي ما بين ذرة الهيدروجين وذرة الكلور في نفس جزيئة ال HCl. The question now, which kind of forces is strong and which kind of forces is important? يا نوع من هذه القوى اللي موجودة عندنا حيكون stronger أكثر من الثاني، ويا نوع اللي حيكون important؟ راح نعرف الإجابة بال slide. Intermolecular forces are much weaker than the intramolecular forces of attraction. إذا ال intermolecular forces اللي تربط لي ما بين الجزيئات حتكون weaker، أضعف من ال intramolecular forces اللي تربط لي الذرات بالجزيئة الواحدة. لكن ال intermolecular forces هي more important because they determine the physical properties of the molecule. إذا ال intermolecular forces حتكون weaker، معناته ال intramolecular forces is much more stronger. لكن يا type of these forces is important؟ حيكون ال intermolecular forces، القوة اللي تربط ما بين الجزيئات، هي اللي حتكون مهمة بالنسبة لنا أكثر. Why? Because they determine the physical properties of the molecules. شنو هي ال physical properties؟ ال boiling point أول شيء. نعم، أنا دا أكمل، يعني دا أكمل. ال melting point، ال boiling point، ال enthalpies of fusion and vaporization. إذا من خلال ال intermolecular forces راح نعرف ال physical properties of the molecules، وهي كلش مهمة، لازم ندرس احنا ال physical properties of the molecules قبل ما نبدي نخليها بأي dosage form. أنواع ال intermolecular forces عندنا like hydrogen bond, London dispersion forces like under the category of van der Waals forces and dipole-dipole interaction. هذه هي الأنواع اللي حنركز عليها of intermolecular forces. عندنا ثلاث أنواع، راح نشوف يا نوع من ال kinds of intermolecular forces is strong، يا نوع بيهم اللي حيكون strong، more stronger than the other. هسه راح نعرف الإجابة. Dipole-dipole interaction اللي هو راح نعتمد عليه في موضوع مختبرنا اليوم. These forces occur when the partially positively charged part of a molecule interact with the partially negatively charged part of the neighboring molecule. Dipole-dipole interaction are the strongest intermolecular force of attraction. إذا هي أحد أنواع ال intermolecular force. قلنا ال intermolecular اللي هي ال forces اللي تربط ما بين ال molecules، وهي تعتبر strongest one. نشوف هنا بهذا ال figure عندنا ال trisodium citrate والاسبرين. مثل ما تلاحظون اكو هسه forces تربط لي ال trisodium citrate مع الاسبرين. ما بين ال partial positively charged carbon of trisodium citrate with the partial negatively charged oxygen of aspirin، وأيضا ما بين ال partial positively charged ال carbon of aspirin with the partial negatively charged oxygen of trisodium citrate. موضوع مختبرنا اليوم، راح نستخدم احنا ال trisodium citrate حتى نزيد ذوبانية الاسبرين. اذا حتكون هنا enhancement the solubility of aspirin by what? By complex formation through dipole dipole interaction. إذا هذا مثال عندنا عن ال dipole dipole interaction. Now experimental work. Part 1. Materials: acetyl salicylic acid, trisodium citrate, distilled water, phenol red, sodium hydroxide and filter paper. هاي ال materials اللي راح نحتاجها بالتجربة مالتنا. The glassware and equipment: conical flask, graduated pipette, funnel, burette, in addition to electrical balance. The aim of experiment: to calculate the minimum amount of trisodium citrate required to solubilize 1 gram of aspirin. كلش مهم، لازم نعرف احنا شنو دا نشتغل وشنو هدف التجربة مالتنا. ال aim of experiment to calculate the minimum amount، أقل كمية من ال trisodium citrate required راح نحتاجها حتى نذوب 1 gram of aspirin. Part 2. Experimental method. Add 1 gram of aspirin to the following flask. راح ناخذ 5 conical flask. Flask number 1، flask number 2، راح نرقمها. كل الفلاسكات راح نضيف لها 1 gram of aspirin، يعني 1 gram of aspirin راح نوزنه، حنضيفه ب flask number 1. ايضا نوزن 1 gram of aspirin ونضيفه ب flask number 2، وهكذا. هذا بالنسبة للاسبرين. احنا قلنا ال aim of experiment to enhance the solubility of aspirin by complex formation with trisodium citrate. إذا كمية ال trisodium citrate حتكون مختلفة. Flask number 1، 0 gram of trisodium citrate. شنو معنى؟ إنه راح ناخذ فقط اسبرين، يعني ما راح نضيف flask number 1، ما راح نضيف له trisodium citrate. Flask number 2 راح نضيف له 1 gram of trisodium citrate. Flask number 3 راح نضيف له 2 gram of trisodium citrate. Flask number 4 راح نضيف له 3 gram of trisodium citrate and flask number 5 راح نضيف له 4 gram of trisodium citrate. بعد الإضافة of trisodium citrate، احنا already عندنا 1 جرام خالين بال conical flask، راح نضيف له ال trisodium citrate and then add 50 ml of distilled water to each flask. Shake the flasks for 10 minutes, then apply filtration step. بعد ما نضيف ال distilled water و shaking لل flask لمدة 10 دقائق، راح نسوي filtration باستخدام ال filter paper. Take 10 ml of the filtrate solution and titrate with NaOH 0.1 normality using phenol red as indicator. بعد ما نكمل خطوة ال filtration، راح ناخذ 10 مل فقط من ال filtrate ونسوي له titration مع ال NaOH باستخدام طبعا indicator. إذا بالبداية بعد ما ناخذ ال filtrate أضيف قطرتين من ال phenol red ونسوي titration ويا ال NaOH. Record the end point. Taking into account the end point appear when the color changes from yellow to pink. من يتغير عندي ال color من ال yellow لل pink، يعني يصير عندي ال solution لونه pink، أوقف ال titration وأحسب ال end point. Finally, plot the percent of aspirin dissolved versus the grams of trisodium citrate used. بعدين راح نرسم الأسبرين، كمية الأسبرين نحسبها مع ال trisodium citrate. Now, The steps of experiment. راح نرجع نعيد خطوات العمل حتى تكون واضحة لكم. بالبداية، weigh 20 gram of aspirin. راح ناخذ example، مثلا flask number 2. Flask number 2، حسب الجدول راح نضيف له 1 gram of trisodium citrate. راح نشوف شلون حتصير طريقة العمل. Weight 1 gram of aspirin، راح نوزن 1 جرام من الاسبرين، and 1 gram of trisodium citrate، و 1 gram of trisodium citrate. Put in a dry conical flask، راح نخليها بال conical flask. Then add 50 ml of distilled water، راح نضيف 50 مل من ال distilled water، and shake for 10 minutes. راح نستمر بال shaking. هنا ال shaking حتى يساعد بتكوين ال complex ما بين الاسبرين وما بين ال trisodium citrate، حتى حيحول لي الاسبرين من الشكل الغير ذائب الى شكل ذائب. طبعا هو مو كل الكميه راح تذوب، مو كل كميه الاسبرين راح تذوب، راح نسوي filtration. ليش نسوي ال filtration step؟ In order to remove the impurities or the undissolved aspirin، حتى نتخلص من ال undissolved aspirin particles ونحصل فقط على ال dissolved aspirin. فقط الاسبرين الذائب راح يعبر عن طريق ال filter paper، وراح نحصل على clear solution من عملية ال filtration. راح ناخذ 10 مل فقط من ال filtrate. Take 10 مل of the filtrate، راح نضيف له 2 drops of phenol red and titrate with 0.1 normality NaOH. إذا بعد ما أضيف ال phenol red، ال solution حيكون اللون مالته yellow. من أسوي ال titration with 0.1 normality NaOH، راح يتحول من yellow إلى pink. من يصير اللون عندي pink، أوقف ال titration وأحسب ال end point. هنا ال end point تمثل لي كمية ال NaOH، the amount of NaOH consumed in titration. هتمثل لي ايش قد كمية ال NaOH اللي استهلكت بال titration. نقطة جدا مهمة راح نشوفها هسه بالعمل. When the amount of trisodium citrate is higher than that required for dissolving aspirin, the excess will dissociate to citrate ion and sodium ion. The latter will form with water NaOH, which results in the reaching the end point faster and less than the real end point. بما معنى، إذا كانت كمية ال trisodium citrate، إحنا راح نجرب كميات مختلفة مثل ما شفناها بال table مالتنا. راح نبدي من إنه 1، 2، 3، 4 gram of trisodium citrate. في حال إذا كانت كمية ال trisodium citrate اللي بدنا نستخدمها أكثر من الكمية المطلوبة حتى تسوي لي complex مع الأسبرين وحتى تذوب لي الأسبرين، يعني استخدمت كمية من ال trisodium citrate صار عندها complex مع الاسبرين، لكن اكو excess amount، ظلت اكو كميه بداخل ال solution مالتي، كميه فائضه من ال trisodium citrate. اللي حيصير شنو؟ بما انه اكو water عندي بال conical flask، فال trisodium citrate راح يتأين وراح يتفكك الى citrate ion and sodium ion. اذا راح يتفكك الى citrate ion، sodium ion. صار عندي sodium ion بال conical flask مالتي، بالمحلول مالتي، water موجود، راح يتفاعل ال sodium ion مع ال water، حيكون لي NaOH. اذا صار عندي بال conical flask كميه من ال NaOH، هذه راح تاثر لي على ال end point. ايش راح تسبب؟ حتسبب من اسوي ال titration، كميه ال NaOH اللي حصير بها consumed من ال burette حتكون اقل، لهذا راح اوصل لل end point بشكل اسرع، لان اني already صار عندي NaOH بداخل ال conical flask بسبب التفاعل ما بين ال sodium ion وال water، بالاضافه الى ال NaOH اللي دا اسويه او دا استخدمه من ال titration، فبالتالي راح نوصل reaching the end point faster. راح تطلع لي not real end point، راح تطلع لي ال end point هنا اسرع واقل من ال end point الحقيقيه. فمن نوصل هاي النقطة، حنشوف هاي يمكن flask number 4 أو 5، هاي حسب الشغل يبين. من نوصل إنه ال end point راح تقل عن ال end point اللي قبلها. عن كمية يعني ال trisodium citrate اللي استخدمناها بال flask قبل، فمعناتي انه احنا استخدمنا هنا كمية فائضة من ال trisodium citrate اكثر من اللي نحتاجها حتى تسوي لي enhancement لل solubility of aspirin. اذا احنا التجربة مالتنا تشمل نقطتين، الاولى انه بدنا نستخدم ال trisodium citrate حتى تسوي لي complex مع الاسبرين حتى تزيد لي ذوبانيته. بعد ما قلنا نسوي ال filtration ونحصل على ال filtrate، وال filtrate هو يحتوي فقط على ال dissolved aspirin. اذا اريد احسب ايش قد كمية الاسبرين اللي ذاب، لهذا تاسع خطوة ال titration مع ال NaOH. اذا حيصير عندي تفاعل ما بين ال NaOH وما بين الاسبرين. من خلال هذا التفاعل راح اقدر اشتق ال chemical factor. 1 molecular weight of aspirin equivalent to 1 molecular weight of NaOH. 1 equivalent weight of aspirin equal to 1 equivalent weight of NaOH. وزن الاسبرين equivalent weight 180 جرام equal to 1 liter of 1 نورمالية NaOH. تعريف ال chemical factor هو number of grams of substance which equivalent to 1 milliliter of standard solution. اشتقاق ال chemical factor مطلوب، لازم نعرف شلون نشتق ال chemical factor. هسه 180 جرام عندنا equivalent to 1 liter of 1 نورمالية NaOH. ال 1 لتر لازم نحوله إلى 1 مليلتر، هذا هو ال standard مالتنا، لازم نحول اللتر إلى 1 مليلتر. إذا أقسم الطرفين على 1000، فأقسم 180 على 1000، وهنا ال 1 لتر هو 1000 مل، فإذا قسمناه على 1000 حيصير 1000 على 1000 ويساوي 1 مل. إذا 180 تقسيم 1000 يساوي 1 مل 1 مليلتر أو 1 نورمالية NaOH. إحنا بتجربتنا ما استخدمنا ال 1 نورمالية، استخدمنا 0.1 أو 0.1 نورمالية. إذا لازم أضرب الطرفين في 0.1 حتى أوصل إلى نفس الحسابات اللي أنا استخدمتها بالتجربة مالتي. إذا راح نضرب الطرفين في 0.1، 180 تقسيم 1000 في 0.1 equivalent هنا أو equal to 1 mol of 0.1 نورمالية NaOH. بالتالي each 1 milliliter of 0.1 نورمالية NaOH يساوي 0.080 جرام of aspirin. إذا هذا هو ال chemical factor. راح استفاد من ال chemical factor، أضرب ال end point multiply the end point by the chemical factor will equal to the gram of aspirin dissolved in 10 ml. ليش 10 ml؟ لأن إحنا أخذنا من ال filtrate 10 مل فقط. بعد خطوة ال filtration أخذنا فقط 10 مل من ال filtrate. فإذا ال chemical factor في ال end point، كل subgroup من يشتغل ويحسب ال end point راح يضربه بال chemical factor، يطلع وزن الاسبرين ال dissolved فقط، هذا وزن الاسبرين الذائب في ال10 مل. حتى احولها الى نسبه مئوية، مجرد اضرب النتيجة في 10 حتطلع لي نسبه مئوية لذوبانيه الاسبرين. دكتور ليش ضربنا في 0.1؟ لا بعد ما نكمل شرح عندنا الاسئلة، واذا اكو شيء اعيده بس خلينا نكمل الشرح. اللي هنا عندنا هذا ال table راح يشمل ارقام ال conical flask، هنا رقم 1، رقم 2، رقم 3، 4، 5، هنا الارقام ال conical flask. ال amount of aspirin قلنا احنا 1 gram of aspirin in each flask، راح نخلي 1 gram of aspirin وكل يعني كل الفلاسكات اللي موجودة. كمية ال sodium citrate حتكون مختلفة، لان انا اريد ادرس يا كمية مناسبة حتى تزيد لي ذوبانيه الاسبرين. ليش قلنا كمية مناسبة؟ لا نريد كمية قليله ولا نريد excess amount، لان مثل ما قلنا ال excess amount حتسبب لي non real end point، ذكرنا شنو السبب. فاذا راح نخلي 0 جرام بال flask رقم 1، يعني ما راح يضيفون trisodium citrate، 1 جرام، 2، 3، 4. ال end point كل Groups من يشتغلون راح يسجلون ال end point اللي حيحسبوها من العمل مالتهم. بعدين راح يطبقون الحسابات by multiply ال end point في ال chemical factor، راح يطلعون كمية الاسبرين الذائبة في 10 مول. بعد ما يطلعون كمية الاسبرين الذائبة في 10، يعني كأنما هنا نسوي نسبة مئوية، هذه هي كمية الاسبرين بال10، ايش قد بالمية؟ ليش لازم نطلع بالمية؟ لأن أنا أريد نسبة مئوية، راح نطلع النسبة المئوية لذوبانية الاسبرين. Now plot the percent of aspirin versus gram of trisodium citrate. هذا الرسم راح يوضح لكم الفكرة. أنا لازم أطلع النسبة المئوية لذوبانية الأسبرين اللي خاصة بكل وزن trisodium citrate استخدمتها حسب ال table اللي شفناه بال slide السابق. بعدين راح يصير الرسم، راح اربط بين النقاط، راح نشوف انه كمية الاسبرين، هذا مثال توضيحي example، يعني مو هو نفسه النتائج الصحيحة الخاصة بالعمل. فمثلا هنا حنشوف كمية الاسبرين، ذوبانية الاسبرين راح تزيد إلى حد 2 جرام. بعدين نشوف ال line بدا ينزل، هذا شنو معناته؟ من ال curve حيصير بيه حيصير curve down، معناته انه استخدمنا كمية فائضة من ال trisodium citrate، لهذا ال end point كانت قليلة، فالحسابات مالتنا حتكون أقل من ال real end point. Thank you for listening.